dusubiye inyuma gatoyi itariki 18 z'ukwezi kw'icenda waragirishije ikiganiro muri source du Nil aho twababwiye yuko Isima GLC abayikora bahindaguye impapuro zerekana amaresultat d'analyse, ariko rero tumaze kuyihagarika hari Isima yari mu nzira y'ikiraza niyo mubona ngaha. Igihe yashika itariki 25 z'ukwezi kw'icenda twarasubiye turabahamagara ngaha turavuga yuko babanza kurindira gatoya itoja ku isoko tutabanje kugira amanalize kugira ngo tubone yuko Isima koko ikwije ivyangombwa byo twita mu Gifaransa conforme aux normes, kuko mwese murabizi ibi bikoresho byo kubaka igihe biba bitameze neza ingurikizi mwese murazizi, inzu zirabomoka abazibamwo bakitaba Imana. Ibyo rero kuva ujya munsi nyene twagiye dutwaye ama echantillo y'Isima, hanyuma turakorana na uguha nibaza yuko directeur wa étude et laboratoire ari ngaha uguha, kandi ni byiza yuko tugira mutualisation muri ibi bikorwa turiko turakora cyo twita infrastructure nationale de la qualité. Rero Isima twararonse les résultats d'analyse. Les résultats d'analyse z'Isima izikogwa umunsi umwe, zikogwa gushika ku minsi 28, turagira ku munsi iminsi 2, iminsi 14, iminsi 28 kugira ngo abubatsi barabe yuko koko ikwije ivyangombwa. Rero uno munsi les résultats d'analyse z'Isima GLC twasanze zikwije ivyangombwa, ziri conforme aux normes. Nico gituma uno munsi aba bantu b'Isima ya GLC Great Lakes Company tubaha uruhusha bene umurango mukoranye kugira ngo iyi Isima bayisohore bayijane ku isoko.